Segun mi, nos mester drai den realidat ku nos ta. Den momento aki nos tin un kantidat di difikultat ku segun mi no ta insurmontabel. Minister kabe bin ku un asina yama nulmeting, el a present'é preliminarmente, bo tin e direktiva di skolnan ku tin duna opinion, bo tin partinan ku tin duna opinion, anto segun mi, mi ta kohe loke señor Gutierrez di Nashonnan Uní a bisa. No bay pleita riba detayenan ku no ta yuda bo yega na bo meta final. No bay diskutí riba ku ta de òf et e mester ta. Ban diskutí riba e kontenido. E kontenido awor aki ta ku den e tòp dies paisnan di Karibe ku ta mihó ta mihó den edukashon, Kòrsou no ta pinta. Cuba ta na promé lugá, Dominica ta den, Saint Kitts, Trinidad, Jamaica, anto nos lo ta pinta. Dus nos mester wak ku den e próksimo sinku añanan aki nos ta kuminsá yega a lo menos den e tòp bintinan. Anto kon bo ta hasié? Dor di kita interes personal. Dor di bisa tende shonnan, mi ke diskutí riba idioma òf mi ke defendé e idioma ku mi ta kere den dje? Si mi ke defendé idioma ku mi ta kere den dje, ora mi ta defendé, pero esei no ke men ku mi ta yega na un maneho di idioma. Pasobra maneho di idioma, bo mester bisa kon bo ta handle e. SDG, ku ta e no sé mi kosa e goalnan development, Sustainable Development Goal, segun mi, a bisa ku enseñansa primaria i sekundaria mester ta por nada pero di kalidat. Pasobra si e ta por nada anto e no ta di kalidat bo no ta logr'é. Nos mester analisá ku bèrdat ta loke nos tin aki ta di kalidat. Dos, e ta bisa mester bini ku inklushon den bo edukashon. Inklushon ke mendi e mucha ku tin un diskapasidat físiko i diskapasidat mental e por pasa den e proseso, e mucha ku ta bini di un klase marginá, e mucha ku ta bini di e klase pober, e mucha ku ta bini di e ku tin un etnisidat otro, e ta wòrdu integrá den bo edukashon paso bo por tin un Rolls Royce no, pero si no tin e nuenta por e ta gewoon ta un kashi ku kuater wil ta para bo dilanti. Dus mi perspektiva p'e aña aki ta ojalá e minister ku nos tin awoki huntu ku bo partnernan di enseñansa bisa tende ban wak kuantu kos bon nos tin ku nos por hasi mihó i kuantu kos nos por drecha. Tin sierto kosnan ku nos lo no drecha. E lucha, por ehèmpel, pa poder di edukashon bo ta kambi'é. Pasobra edukashon ta yabi di desaroyo di un komunidat.